واش هو نظموه شويه هذاك ولا Pas rafistoler. besoin, c'est ça, oui, pas besoin d'avoir un plafond. هذا يديروا فيه تحت هادو تحت traiter برك. شفت القهاوي اللي يديروهم تحت الباطيمات هذوك ال local هذوك روحي تلقيهم هذو non. Sur les plaques, ça sera de l'aluminium. ايه soit l'aluminium, quelque chose de résistant. Exactement. وحتى ولو ما كانش هذيك تبقى هكذا وتكون bien vernie وكل شيء, pas de problème. L'essentiel, c'est d'éclairer.